Agent 5-0! Napalabas, adapay lang itiikot ni Leonardo ni Kaloy abuyot ni Mayor. Pagpudpud mo na ito'y nadam mo na may papan ititawa na iwalang ngim awan timpud no tinaud-udi. Iti sa balya bangir, nabartek ni Raul, ket nakabil na ni Marta. Impupok na nga rod na ito'y iti silid. Agdwa-dwa mo't ti Mayor, iti taong grasa, iso pinasapol na da ito'y kadag iti buyot na, ken kadag iti pulis. Iti sugalan, kilat anak angig ni Mayor, iti kanalbong. Itagagayam, dunggan nyo tituloy, iti sirye tayo italawas, iti drama tayo anak pawalwan. Agent 5-0! Mayor, ato dagiti agsusugal ita pasig at dagiti babak na nga amoyo. Well, sigurado. Ano ba na yun ti makoleksyon na kwarta? Ano tayo, Joy? Ano tayo kaya kanalbong? Relax ka lang ko, kumpadre. Mapan kita ng tibuyot ko. Raul, kita mo niya ti mapaspasama kitiruar. Well, Mayor. Kumpadre, ituloy yung lahat at agay-ayam. Awan day, Joy. Kumpadre. Bitoy, asino dyan nagpaputok? Gay lima basa na ka motorsiklo. Impaturong na itingato ti paltok na. Anya. Sige, basta agbantay kayo ditoy. Agsubliak itayan ni boss. Bantay tayo. Makumikom dagiti buyot ni Mayor amang dukdok talno asino dyan nagpaltog itiruar. Inaramid ko lang dayjay. Tapno makaunagak diti pagsusugalan. Nasken ama ibidyok ti mapaspasamak ditoy. Isaganak ti spy camera. Total, sa bali manin tilanga kita. Nagnaak iti likodan ti pasdag adidak nadlaw. Idagkat ko ti kaslabotones nga spy camera iti kwelyok. Di dan madlaw detoy. Ti Mayor ti sumungad. Laimbag nga oras mo. Makita kat agdadramo ka iti pagsugalag. Madlaw ko da ita, gaputa tumanalangkyaw ka. Wen Maya, nadamag ko iti may sagayim mo. Iso ako umayak makisugal ditoy. Kasta ka di? Welcome, welcome. Mayor, kabaylat tagtaya iti dakkan. Oray man o. Okay. Mangkita ka niti mabalin mo apagtugawan, Mr. Leo ko namlatan kanyak, Mayor. Day tangamin ti awag dagiti nasingit agagayim ko aman nugal matlaeng. Nice to meet you, Leo. Enjoy yourself. Agyaman ak, Mayor. Nalimod gayam day ti apasugalam, ha? Naumuak day ta iti may samot laeng asukim kum umay magsugsugal dito, eh. Well, Leo. Salar dito ti negosyo. Adupay dita. Wen kayam. No kayat mo ti babaya pagpaswerte ti abay mo. Ibagam mo laeng kadagiti parabantay ditoy. Asino jay kinasarsarita mitay, Mayor? May samot lang ang manugal, Raul. Kita, mga abaksan ti loko. Mabit lang, Mayor. Diyak nakita day tawa simrak iti pagsugalan, ah. Ano? Sana simrak iti sango day ta. Kasano kumaday ta? Mayor. Ang mga nosanyo lang ang adlaw, Raul. Siguro, Mayor. Awan gayam.
Sino dyan nagpaputok iti paltog iti ruwar itay? Nakamotorsiklo ka no, kunan ni Bitoy. Naglastog matanday dyan nakamotor, ta iti pa'y sangot ipagsusugalan tinagpaputukan na. Nagtripla siguro dahi dyan, Mayor. Dagiti agtutubo man siguron. Nalabit akasta, Mayor. Malagip ko man gayam, Raul. Kumusta ti asawam? Naalukoy mo ka din nga ilako na kaniyak ti daganak. Saan pa'y, Mayor? Anya? Raul, ikarigatam akong binsiran. Saan lang sakti may rano diti dayjay adaga. Kas makita man. Napigsa tinigosok apag susugalan. Kinapudno na, Mayor. At dasan mi nagkinaawatan iti asawak. Anya? Kinaabil ko ni Marta. Anya? Kasano pa'y itan, Raul? Ang mga nusaan mo na malukoy, iti kayat ko ang mapasamak. Di kay madanagan, Mayor. Ikagumaak. Nasaya at no kasta. Siguro, di na ka napagustuhan ni Marta, iso ang nakabil mo manan. Mayor. Amamukan, Raul. Sipod pa'y. Adalabas sit adi mo magustuhan. Kas kalademonyon. Mayor. Tingay may papan iti anak ni Marta, ani Ana. Siguro, ada pa kayo naigam iti dayjayan niya. Mayor. Idi pa lang damo apan nakakita ka. Kat adan madi nga inaramid mo. Mayor. Uray di mo aklunan. Amok nga adda pa kay naigam, Raul. Ibagam man kanyak tiag paiso? Mayor. Siguro. Sika, tinangramas, kanang papatay iti anak ni Marta. Nagmalmalimasaan arimwar ni Marta. Apay nga ta. Nakaululimak di ta balay da. Agtuk-tuk-tukak itay ngam awan ti mangilukat. Iti sana nagbayag. Rimwar ni Raul. Maditi agparparik na kanya ka. Tinasayaan. Ulitak ti mapan agtuktok. Anya nga tan tinapasamak kan ni Marta agayam ko. Aday ta. Agtuktok manan. Marta! Umayak man! Marta! Kaslaat na mangawawag kanya. Marta! Sa dino kayan mo? Ni Banji. Ipupuknak ngamin ni Raul dito isilid. Banji! Tulungan nak! Adaak dito isilid. Nakapsutak. Jakpay ngamin nang nangan. Tulungan nak kuma! Banji! Tulungan nak! Adaak dito isilid. Ni Marta. Adda iti unag katakpat patulong. Kunakon kat. Adda dakis anapasamakan ko ana. Sapay nakatrang katiri daw. Tinasayaan. Dumawatak iti tulong dagiti bumarangay. Mabit lang, Marta! Agsubliak! Inakagkid daw iti tulong! Henry,
Aday may abisitam itay dito balay. Sino abisita, Sita? Agnagan iti Diosdado. Sapsapulan na ka. Diosdado? Uwan, imbagak nga orayan na ka. Ngam saan matan anak ka oray, tada ka no papanan na mas importante. Diosdado. Awan ti malagip kong amok nga agnagan iti Diosdado, Sita. Anya? Pinastrek mo ka di dito'y balay, agnagan iti Diosdado? Uwan, imbaga namat ngamin kanyak nga mamom. Adda ka no pagsarita nyo, may papan iti negosyo. Talaga jak ammo, ti bagbagam, Sita. Henry. Basta awan ti amok akasaritak iti may papan iti negosyo ngagnagan iti Diosdado. Anya? Amagan lumay sa lang day jeng impostor. Henry. Intun maminsan, saan ka basta agpastrak iti di mo amamu at tao? Nalakalagayam nga lilawan ti asawa ti Mayor. Urnong agdagiti na alak nga ebidensya. Nakastrikak pa iti balayda. Mansyon. Bimak nang gapo iti kinabuklis na. Ituloy ko ti Magna. Mapanak iti ayan tinangipaknyak iti motor nga inusar ko. Dandanin aggibos ti madi nga aramid mo iti lugar mo, Mayor. Iti naalak a video iti pagsusugalan. Ipakitak to kadagiti kamang ti CIDJ. Isudan ton ti makaamo iti daytoy. Agwaras kayo. Sapulan nyo jay tao nga imay nakisugal. Amoyon ti rupa na jay. Idawam da ito apagnayo, Raul. Wen Mayor. Lumakita yo, paltugan nyo adagos. Wen Mayor. Saan kayo nga agpangadwamang pataykan ko ana? Saan nagagangay kanya ti mapaspasamak? Manipod at danday dya tao ditoy. Jakon makaid na. Masigurado yo kadi Mayor. Isuday jay ti tawa nagpaliw iti pagsusugalan. Wen, Raul. Mariknak nga isuday jay. Basta ramidan nyo ti ipaparamid ko. Apaman ang makita yo. Patayin yon! Agyaman Fanchi. Inaramid mi lang ti Rumbang Marta. Nagawid mo tandag iti tao at imulong kan ka. Nakapsutak. Apay, agyat napasamak. Impupuknak ni Raul itay agsapa. Jakla na itid ti kalkali kaguman na. Kinabkabil nakmatan. Anya? Nagsakit ti baghik. Sana bale. Natalgad kan dito balay. Di ka pilagaw awid iti balayo. Sigurado, bugbugan na kan tumanan ni Raul. Panji, amok. Sa pulen nakday chay apaaman na sumangpat. Jak ibagbagakan kwa na nga adda ka dito'y balay. Ang mga noan niya pa'y ti aramidan na kan ka. Talaga jakon kaya't ti agawid iti balay mi. Kan, among kati. Adda na dakamat ni Raul may papan iti anak ko ani Ana. Anya dayta? Amok. Adda pa kainaikan na itinapasamak iti anak ko. Anya? Nujak kano agtungpal iti kayat na amapasamak. Amangan kano no maituladak iti anak ko. Ha? Diyos ko. Isung agpatulong kadag iti pulis. Kat pangaasim Vanchi. Tulungan na ak.
Mayor, nasursur tayong tintero nga ili. Ngam, aging gaita, di tayo nasarakan jay tao asap-sapulan tayo. Tiawanan bain. Kunakun kat nga dakar-kar na mapaspasamak. Uray sa dino ti pang sapsapulan tayo kinkuana, kat di tayo masarakan. Ha? Mayor, adda nagpaputok iti paltog iti nagpwestuan dagiti kakadwa. Karti nga, Raul, mapanta itayanda. Saan nagkapaabag ka na kaya? Talaga sinapuldak na kita ng pain. Oops! Dandani ako na. Dayjay, timarin siya may isa. Napunta. Talaga kayat nagpatayan. Awan at timaran nila. Amudan santikin na siya sinaw. Salang ibak-tibagik. Ay! Kawawan nyo! Ikag kumaag ti pumanaw di tinagpustok. Agkabang at itikatay kaywan. Agaruto ka. Nasko na makadayo ag kadakwada. Aduda. Ada nagsarding alugan. Ti mayor ti dimsag kinilaon. Kawanan nyo sa galawlaw. Saan pa nakapalaw na siya? Kunakon kat. Nakadlawdan. Jak paatiw kada kayo. Daytoy ti para kada kayo! Mayor, at daigam na. Gusto pa ilang ti atap tayo. Ispya day dya tao. Ano pa lang tararamidan nyo? Sapulan nyo na dya tao! Talon ti napapatay akadwa tayo, Mayor. Abay, mabutang ka, Raul! Saan, Mayor? Ayan dagiti na dumakakadwa tayo. Nagpwistuda iti saan unay nga dayo. Ur-urayan da rumar day dya tao iti naglingadan na. Aliya. Tinasayat, Mayor. Agyan kayo lang dito ay antilugan. Da kamin ti makamo iti day dya tao. Pagkamanin! Kailangan ako! Day dya manin. Agpipinal kog daman. Isardeng kong tagpaputok. Ika gumaag taglibas. Jak kabaglan nita. Mapanat iti nangirak kita kiti kadwada. Agaruto kaglata. Mayor, saan miya nasarakan ti kabusor? Nasiglat. Just ke. Anya ti plano itan, Mayor? Sige. Ayaw ba mo dagiti kakadwam, Raul? Agsubli tayo iti balay. Wen, Mayor? Kasla na bambano ka? Sa dino ti nagkapom? Oh my God. Ha? Sa dino ti pangipanam kanyak? Iti presento. Anya? Saan ka diya kakadwam ta, Mayor? Naska na may pan kay ti presento. Hoy! Awan ebidensyam tap na paibalod nak. Asino ka namin? Kaya't mo hamakita ti langat. Wen! Asino ka? Oh. Ita. Nakita mo ti langat. Ikatek tinaitali iti sakan. Tamag na kamapan iti presento. Apa man na may kat na titali iti sakak. Kalaatak akong taran. At ita, magnaka. Itan! Ito'y paya! Anya ti mapasama ken ni Nardo iti dayta gundaway. Gagayem denggen intun bigat ti paggibusan ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Ikin 5-0 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Buliser. Direksyon ni Mary Jane Castro. Technical Supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo. The MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540, kinda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.